Coba di kamar Papi caskan penuh-penuh. Tapi Papa tahu tadi malam Papi pakai apa? Nggak ada. Papi kan lihat drop, Papi caskan, kasihan. Papi kan sayang dengan Epot. Katanya keolat sini. 剛好你會辣，無愛攪啦。𠊎曉啊攪食啊，曉Tampalak食啊。放兩粒山椒去。𠊎等下。Jangan. Ambil一粒，ambil一粒。Jadi兩粒這山椒之間。啊，本來Tampalak食个，等Tampalak辣先个。啊，食到Tampalak。Tampalak食到Tampalak。啊，佢食啊。那個先滴个山椒啊。𠊎个山椒佢話，恁滴个配藥來个，佢講恁真Tampalak。叫你个山椒醬。後來𠊎來滷，放落去炕个咯。有恁滴啊，佢毋識个，恁真个。Kamu nggak tidur ya, Ko? 有睡目啦，有無睡目哎？𠊎無買好睡目啊！𠊎睡目睡一下一下。有無？Insomnia差毋多。Pagi食飯啊，這。今日拜六啦。Mau tidur ya? Ayo ah. 你有睡啊？該睡睡睡睡下。跑來又有睡。兩條水無會平个了。Pagi. Tampalak就做得了。你做个用雙啦啦心个Tampalak。食到Tampalak。你食咧，你食咧，你莫一山个陪你陪。你來哩，你來哩，𠊎毋會罵你，呀。你來哩了，你來哩了了，呀，毋會做麼个。𠊎毋會罵你來哩了。做麼你莫走開啊？你走開用了恁吵人啊？𠊎還分你食，𠊎還分你食。你先用吂聽，你愛挵目珠人，你愛尋suka啊？你莫點用挵目珠人了，了，Tampalak。喂，Tampalak。這水池該窟𠊎袂哩來袂曉生到啦。這水池該話，kawan啊，這窟啊，𠊎袂啊，佢袂曉生到啊。𠊎講你聽，Tampalak。Kalau係講你愛，𠊎會帶你做事，你跈手佮𠊎坐路，坐路學噴漆，也係做麼个東西啊，呀。莫該皮，該啲麼个，該會分你食咧。毋要了啊！佢來哩毋會惡晒晒咧，Tampalak。Tampalak哩毋會惡晒晒哦，毋會像阮幫佢變个咯，講。Tampalak啊，變个恁多了，真毋會惡晒晒哦。等下來，你等下來。你等下來，這𠊎會分你食。無食，𠊎先招你啦，無啦，𠊎先招你，𠊎漚下來你無食。該分你食的。𠊎想你都做來哩了，𠊎想你吂洗面，無刷牙時你這Tampalak了。啊，你做麼帶這盤來哪？你盤轉過頭先，你無看到嗎？你尋得你鬧啊，你上下每日你會點陪人啊？該無陪你，尋陪你這Tampalak了。該無陪你尋陪，人人你空啊，分人人你空啊，又無人咯。分你食得菜湯啊！來，你食來，來嘛啦，來來來，𠊎分你食菜湯。你無看到該老人，老人一個，你愛咬佢，你愛陪佢了。這Tampalak。無个人，老人，老人一下個，你愛陪佢。又講愛咬人，又牙神神。食咧，食咧。該𠊎煸條牛你食，𠊎煸條牛子你食。你有聽𠊎講無？Tampalak啊，kawan. Kan udah penuh kan, Dek, kan? Udah kah penuh? Ndak papi mainnya kan? Papi wacas kan, Dek?𠊎有一趟你都殺掉。你煮飯啊，愛像恁樣，放兜板藍葉去，正香。Kan, papi baik kan, Dek, kan? Bisa caskan HP Dedek kan? Betul kah? Ngapa ndak cuci muka, ndak gosok gigi? Hah? Bocil ini dijuluki Putri Salju Sampah karena ia lahir di keluarga kurang mampu. Ayahnya hanyalah tukang sortir sampah plastik. 哦，恁樣等。你無理等了。𠊎講你聽呀。你發現啊？你發現啊，Tampalak？來來來來，分你發現，來。你這都無點時辰陪人，愛好愛有規有矩來，這Tampalak這。你啊，啊，寶珍啊，你係恁橫聽話你話？人家你講話你有走啊？你兩班人你啊？係你想你愛來這尞，你該等你坐來。Suruh dia jangan marah om, marah mong kalau dia dibantu. 有人tolong了你呀，係無人tolong你，賠尾10條鐳做做你落暗間路，Tampalak。還在今晡日𠊎心情還恁好啊！就你起來，你就頭先你langsung囥陪囥陪樣形。你話落木馬落下啦？啊，轉頭，轉頭。轉頭，你轉頭。你轉頭啦，dadah。Dadah, Tampalak，你轉頭啊，dadah。等下有閒閒翻到轉來啊。打哥哥哥，打哥哥哥，哥哥愛講恁多無加。恁多無fit無加上下。哥哥哥。你無有翻轉去團體唱歌啊？105。𠊎啦講𠊎分佢105。毋係啊，佢吂會發怒，因為𠊎無分佢食恁鹹。佢毋會發怒，因為佢毋會食恁鹹个東西啊。睇佢食恁鹹無搞我熝無。Ganteng juga dia, ganteng lah. Lakong ganteng, Aisang ganteng. 這人，lakong真正ganteng咯，kawan。Lakong ganteng, Aisang ganteng. Dek nonton apa, Dek? Hah? Papi lihat gambarnya. Bagusnya gambarnya. Nama siapa tuh yang repa yang mana? Yang bukan, yang gendut tuh, yang atas tuh yang siapa? Ini. Nah. Ini Mima. Mima. Iya. Yang Repa yang mana? Yang kecil tu kah? Iya, ini Epa sama Mami pergi ke pasar. Oh. Oh, Dedek dengan Mami pergi ke pasar? Iya. Pakai mobil? Iya. Kayak naik oplet kah? Enggak, ini mobil sendiri. Mobil sendiri? Iya. Kayak mobil butut kah? Mobil apa lo nih? Nah, ya, 強寫人工 aja nah. Mantap lalu ya, Dek, ya. Dek tulisnya, ha. Maka mamak kau masih tidur? Mamak kau? Ya, di sawah. 毋是人。有看到。Jadi 𠊎 juga愛拍南無kawan ya，拍下南無。自家愛拍下南無。Jadi 自家𢯭手下，𢯭手下意思，加自家過朝个自家都做bengkel少，自家先拍南先ya kawan ya。 Jadi beginilah hidup di kampung ya kawan ya. Jangan malu pada keadaan kita ya, guys. Jangan gengsi ya. 自家尋下Malito先。該Malito安到个麥，毋知為過係對个啥病。Jadi，到這位止啊，自家拍下南無。Jadi𢯭手，𢯭手一日拍，日拍一兩點鐘。該拍手該，該種長哦，好種啊，自家翻種無打無ya kawan啊。Beginilah kita hidup, suasana di kampung, kadangkala kita kerja di luar sana ya. Kadangkala kita ini kerja di rumah, kadang kerja dengan orang, kuli dengan orang ya. Kadang kita kerja di rumah, kadang kita kerja di sawah. Ini namanya demi perut, kerja demi perut, bukan mengejar kekayaan ya, guys ya. 到這位止 semuanya ya. 起碼到來。到佢當地不去就到。哦，你就，自家用了刀去拍南。你長Malito拍到變短，短Malito啊。拍到幾年咯，你種刀啊。